สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน importing และ exporting data ข้างใน Pandas และส่วนมากเราจะใช้ import บ่อยๆและ format คืออะไรใช้ของ import มี CSV files มี Excel latest version ได้ครับมี SQL มี HTML มี XML ซึ่งมีหลายๆ format และ import data อย่างไรและ export data อย่างไรและมี dataset มาจากที่ไหนเราจะทบทวนทั้งหมดวันนี้ครับ so ครั้งแรกอยากแสดงว่า pd dot import อย่างไรครับ so how do we even import data into pandas pd dot read และ underscore ถ้าจากที่ tab มีหลายวิธีการที่นี่เพื่อ importing so I'm going to bring this up just a little bit และที่ tab read from the clipboard จาก CSV จาก Excel จาก Feather จาก JSON HTML มี Pickle มี SAS มีหลายสิ่งที่เรา import จากได้ so today เราจะตั้งใจบน read from CSV หรือ XLS so ทีแรกมี Pandas tutorial ที่นี่ครั้งแรกเมื่อไรเราสร้าง data series or Pandas series เราเปรียบเทียบ data frame กับ series สร้าง Excel spreadsheet นี้จาก Google Docs so ผมจะ import ข้อมูลจาก Google Docs ใส่ข้างใน Jupyter Notebook ได้ครับ so ที่นี่มีข้อมูลข้างใน sheet 1และมีข้อมูลข้างใน sheet 2 และ 3 อันนี้คือ sheet 2 และอันนี้คือ sheet 3 มี multiple sheets ด้วยครับอยากแสดงว่า sheet 1ไม่มีstructured data ดู unstructured มากและ sheet 2 structured นิดหน่อยได้มี row 1 through 4 และมี column 1 through 3 และมีข้อมูลที่นี่และ sheet 3 ไม่มี header อะไรมีแค่ข้อมูลธรรมดาใส่ข้างใน Excel spreadsheet so อยากแสดงว่าใช้วิธีการทั้งสองนี้ดูอย่างไรข้างในJupyter Notebook ของเราครับ so ครั้งแรกผมจะเขียนว่า read or actually ครั้งแรกผมจะไม่ต้อง export นี่ so I'm gonna export this or download this as a Microsoft XLSX file และหลังจากนั้นจะแสดงว่าใช้ comma separated values so นี่คือ XLSX ทีเด็ก so import นี้ได้ so we have that file pandas tutorial ข้างหลังและทีนี้ mv ผมจะ move จาก download folder ของผม pandas tutorial ถึงไฟล์นี้ได้ครับและเขียนว่า ls grep pandas tutorial มี pandas tutorial ข้างใน data sciences folder ของเราแล้วครับ so ผมจะ import นี้ข้างใน Jupyter Notebook so read Excel และข้างใน Excel ใช้ single quotes เพื่อ file name ใช้ single quote ตลอดเวลาและข้างในนี้เขียนว่า p tab และ pandas tutorial มาแล้วรู้ยังไงครับเพราะว่าอยู่ข้างใน data sciences folder แล้วครับ so in our data sciences folder ข้างหลังที่นี่มี pandas tutorial ผมรู้ว่านี่คือเล็กมากและข้างหลังมากแต่ว่า if we go down to the bottom เห็นว่า pandas tutorial ที่นี่ครับ okay now จะ import pandas tutorial ข้างในนี้และตีธรรมดาก็ได้ครับ so let's see the data Whoa อันนี้ดูแปลกมาก This is the first sheet Pandas is Excel for Python และหลังจากนั้นมี unnamed 1 unnamed 2เพราะว่า column ไม่มีอะไรข้อมูลที่นี่ครับ so it's looking at these two columns B and C และไม่มีชื่อของ B ไม่มีชื่อของ C so เขียนว่า unnamed 1 unnamed 2และใน column 1จะมีข้อมูลของทั้งหมดข้างใน A แล้วครับ so ข้างในนี้ everything in the A series มี data frame multiple set of series มี series one dimensional one column multiple rows data series 1และ1ถึง4ที่นี้ครับ so if we take a look at our data frame ที่นี้1ถึง4ที่นี้ครับมี data series และ series one dimensional array one column multiple rows so ทั้งหมดข้อมูลเขียนนี้ข้างใน Pandas is Excel for Python เป็นheader ของ column ของเราครับ so คิดว่านี่คือ header หลังจากนั้น B ไม่มี header อะไรมี unnamed column และไม่มีข้อมูลที่นี่มีแค่ series so มี nan และหลังจากนี้มี series so ถ้าไม่มีข้อมูลจะเขียนว่า nan และหลังจากนั้นมี data series ที่นี่10ถึง40และหลังจากนั้นมี nan ข้างหลังที่นั่นครับเพราะว่าอันนี้ไปถึง
ทีนี้ครับ so that's a lot of sorting that gets done so อันนี้ตัวอย่างเช่นว่าอันนี้เรียก sheet 1 by default so from Excel if no sheet is specified sheet 1 is called automatically okay so import sheet 2 อย่างไรครับเขียนว่า sheet name และ sheet 2 เขียนแบบนี้ได้ครับและมี sheet 2 ทีนี้ครับแต่ว่ามีปัญหากับ sheet 2 so มีปัญหาน้อย we have our columns ข้างใน sheet 2 มี row ทีนี้และมี column ทีนี้ครับ so columns imported correctly column 2 3 column 1 2 3 import correctly row 1 2 3 4 import correctly แต่ว่ามี index เพิ่มกับ dataset ของเราและมี unnamed zero column ที่นี้ด้วยครับ so เปลี่ยนไปนี้อย่างไรครับ so we can change all this information แต่แค่อยากแสดงว่าใช้ import อย่างไรครั้งแรกและ sheet 3 ดูอย่างไรครับ so sheet 3 import แบบนี้ได้ครับและมีข้อมูลที่นี้มี headers 1 2 3และมี rows เพิ่มข้างในdataset ของเรา so 0 1 2คือเพิ่ม row index ของเรา so จริงๆอันนี้คือ dataset ของเรา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เป็น dataset ของเราแต่ว่าคิดว่าข้างใน import oh no 1 2 3เป็น header และไม่มี row index ก็เพิ่ม row index ตลอดเวลา so จำเป็นต้องเปลี่ยนไปนี้หรือเปลี่ยนไปไม่เปลี่ยนไปแล้วแต่คนครับ change or not แต่ว่าแค่อยากแสดงว่า basic มาก import จาก XLS อย่างไรครับ okay now ผมจะ export นี้ข้างใน CSV so ส่วนมากจะมี CSV so comma separated values และเราจะเห็นว่า Pandas tutorial CSV ข้างหลัง so จะ copy นั้นได้ด้วยครับ so Pandas tutorial dot sheet 1 CSV so automatically อันนี้คือ sheet 1 only so that is something to be aware of มีแค่ sheet 1 ทีนี้และเราจะ move ข้างในนี้ถึง Pandas tutorial sheet 1.csv actually we can keep the name the exact same sheet 1.csv dot slash dotและ ls ข้างในนี้มี Pandas tutorial sheet 1 CSV ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับ sheet 1 sheet 2 sheet 3 so CSV เป็น sheet 1 automatically so ข้างหลังที่นี้ถ้าเกิดว่าจะ import from CSV pd.read underscore CSV และ Pandas tutorial sheet 1.csv ได้ครับและข้างหลังที่นี้มี data series ดูเหมือนกันกับ XLS แต่ว่า sheet 1 คือ export กับ CSV ไม่ต้อง export ทั้งหมด workbook export แค่ sheet อย่างเดียว okay cool so we've covered importing exporting Excel and CSV ไม่คุยเกี่ยวกับ importing exporting จาก SQL เพราะว่า SQL มี library เฉพาะถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่า import export จาก SQL ผมจะแนะนำว่าเขียนว่าที่นี่ pandas read from Postgres or read from MariaDB มี Stack Overflow ที่นี่จะสอนว่าใช้วิธีการ import จาก pandas read SQL query หรือถ้าเกิดว่ามี import psychopg this is very database specific so ถ้าเกิดว่ามี SQL database เป็นเฉพาะผมจะแนะนำว่าดูบน Google ใช้วิธีการนี้แต่ว่าแค่อยากแสดงว่า basics ของ read ข้อมูลจาก data อย่างไรครับโอเคไปต่อไปถ้าเรามี data frame เขียนแบบนี้ครับ so let's save this data frame df equals to นี้และเราจะเห็นว่า df ดูอย่างไรและเขียนว่า df dot to ที่ไหนครับ let me increase this และมี to clipboard to CSV to dictionary to Excel so เขียนทั้งหมดนี้ได้ to JSON to HTML มีหลายวิธีการ export data ได้ครับ so เขียนที่นี่to CSV and this is our pandas out CSV.csv
และเขียนแบบนี้ได้ครับ dft to csv out และถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าที่นี่ pandas out csv .csv พยายามเห็นว่าดูอย่างไรครับเปิดข้างใน Jupyter Notebook อันนี้คือ series out or sorry ขอโทษครับ csv out อันนี้คือ pandas out csv .csv และนี่คือข้อมูลของเราข้างใน csv ทั้งหมดเข้ามา separated values แล้วข้างในนี้ so that's how we import export data ถ้าอยาก export data จำเป็นต้องมี data frame แล้วครับถ้าไม่มี data frame export ไม่ได้เพราะว่าข้อมูลจริงๆไม่มีครับ so จำเป็นต้อง export ข้อมูลถ้ามี data frame แล้ว so export in order to export we must have a data frame created already okay so ไปต่อไปผมแค่อยากแสดงว่าใช้ Kaggle และ Stack Overflow so เราจะเล่นกับ Titanic dataset เป็นdataset ดารามากหรือดังมากข้างใน machine learning หรือ AI learning เพราะว่ามีข้อมูลดีมากทำความสะอาดเยอะมากข้างใน datasets so ผมจะแสดงว่าใช้ Kaggle อย่างไรครับ so ไปต่อไปถึง Kaggle เขียนใน Google ได้ครับ Kaggle คือ Your Machine Learning and Data Science Community คลิกที่นี่ได้ครับและจะไม่ต้อง register ถ้าอยากเรียกข้อมูล or อยากดาวน์โหลดข้อมูลแต่ว่าที่นี่ผมจะสั่งcreate ข้างในนี้มี datasets และมีหลาย datasets ถ้าเราอยากเขียน Iowa State University enrollment 1998 to 2022 หรือถ้าเกิดว่าอยากเห็นว่า Lord of the Rings data หรือ Stack Overflow data หรือ Titanic dataset ได้ครับหรือถ้าอยากเล่นกับ image datasets ที่นี่เล่นกับ image datasets ได้ครับและนี่คือ trending datasets so we can see a lot of different datasets แต่ว่าแค่อยากแสดงว่าใช้วิธีการนี้อย่างไรครับ so ผมจะเขียนว่า Titanic และอยากแสดงว่าวิธีการข้างในนี้เลือก Titanic dataset ดีอย่างไรครับ so มีหลาย Titanic datasets Titanic machine learning from disaster complete Titanic dataset the dataset from Kaggle so Titanic solution for beginners guide มีหลายไฟล์ข้างในนี้ so เลือกสิ่งที่ดีที่สุดอย่างไรครับ so อยากแสดงว่าข้อมูลข้างในนี้อธิบายว่าข้อมูลข้างในนี้อะไรครับ so จะเห็นว่าที่นี่ข้างในตัวแรกมี usability และมีไฟล์คืออะไรและมี size ของไฟล์คืออะไรและที่นี่มี votes ที่คน vote หรือชอบ dataset นี้และนี่คือ rating ของ dataset so ถ้าว่ามักกว่า100มากกว่า150จำไม่ได้ gold status มาจากที่ไหน150คิดว่า100 200ประมาณนั้น so ประมาณมี bronze 145มี bronze status so มีหลายคน vote นี้และไปถึง bronze status ถ้าเกิดว่ามี100มากกว่า200มี gold status คิดว่าแต่ว่าจริงๆไม่ดูและนี่คือมี gold status ที่นี่แต่ว่าที่นี่จะเห็นว่า usability 8.2 the documentation for this dataset is almost complete เกือบเสร็จแล้วแต่ว่ามีข้อมูลยังไม่มีทุก 100% และถ้าว่าเราเห็นว่า Titanic dataset เป็น well documented overview provided files are in machine readable formats and code examples are available in kernel so อันนี้ใช้ทั้งหมดข้อมูลถูกต้องครับข้างใน usability นี้ so you can experiment with different data sets to get different outcomes so ผมจะแนะนำว่าเพื่อเราใช้ Titanic dataset ได้ครับเพราะว่ามี usability เป็น10มี1ไฟล์และมีมากกว่า200 votes มี gold status แต่ว่าที่นี้ถ้าว่าอยาก filter มี most votes so จะเห็นว่าที่นี้มีหลายไฟล์อื่นมี most votes ที่นี้เขียนว่า the dataset is missing many elements including overview tags and subtitle แต่ว่าหลายคนชอบใช้ dataset นี้หลายคนใช้ dataset นี้ big data certification Kaggle or KR ไม่รู้why can't I remember what KR is right now I'll remember it in a minute
และหลังจากนั้นมี Titanic dataset มาอีกครั้งครับถ้าเกิดว่าเราอยากเห็นว่า the most trending อันนี้คือ trending so this is the hotness this is what everyone's clicking on right now ถ้าเกิดว่าอยากเห็นว่า newest datasets ไม่มี votes อะไรมา updated 10 ชั่วโมงครั้งแล้ว or ที่แล้ว2 วันที่แล้ว3 วันที่แล้ว so explore the datasets แต่ว่าแค่อยากแสดงว่ามี updated เมื่อไรและมีusability score คืออะไรครับ so this one has a very low rating or low votes แต่ว่าไม่มี gold bronze silver อะไรแต่ว่าแสดงว่ามี usability คือ10เพราะว่ามีทั้งหมดfactors ของ Kaggle ใช้ถูกต้องครับ so that's a way to look at it but this Titanic dataset keeps coming up so ผมจะคลิก Titanic dataset นี้และดาวน์โหลดนี้ได้ครับข้างบนมี download option หรือถ้าเกิดว่าไม่อยากคลิกที่นั้นและอยากคลิกที่นี้มี download option ที่นี้ด้วยครับ so ผมจะดาวน์โหลดนี้ได้ครับและมี zip file so ผมจะ move zip file ถึงที่นี้ครับ so mv download folder archive.zip ถึง ./. และ unzip archive.zip และมี tested.csv ออกจากที่นั้นครับ so it's got a weird name so tested.csv ไม่ชอบ tested.csv so ผมจะเปลี่ยนไปนี้ถึง Titanic so mv tested.csv ถึง Titanic.csv okay และมี Titanic.csv และข้างใน Jupyter Notebook ของเรา this is the first time we're importing อันนี้ครั้งแรกimport dataset EI จาก source external so pd.read csv และทีนี้เราจะเขียนว่าTitanic csv และมีข้อมูลที่นี้ครับของ Titanic so I'm going to reduce that และใส่ข้างใน df เพราะว่าอยากแสดงว่า let's explore the dataset a little bit so ถ้าเกิดว่าเขียนว่า df มีอะไรข้างในนี้มีมากกว่า400 rows และมี12 column so ที่นี่จะแสดงว่า0ถึง4และมีจุดๆๆและ440 or 13ถึง417เพราะว่า0ถึง410 or 417 so if 418ถ้าเกิดว่าผมอยากแค่รู้ว่า dataset of the head และอยากรู้ว่าทั้งหมด columns เขียนแบบนี้ได้ครับหรือถ้าเกิดว่าอยากเขียนว่า df info เขียนแบบนี้ได้ด้วยครับ so ที่นี่จะเขียนว่ามี data frame มี range index คือ418 entry 0ถึง40 or 417และหลังจากนั้นมี data columns มี12 columns และ column number อันนี้คือ id ของ column และ column name คืออะไรมี passenger id มี survived หรือตายมี passenger class มี name sex age sibling or spouse มากับใครและ parchment or parchment คืออะไรและมี ticket มี fare ราคาเท่าไรมี cabin อยู่ไหนข้างบนข้างในเรือ embarked มาบนเรือจากที่ไหนครับ so we have all of this data และใช้ memory เท่าไรครับ so we have a very small usage of memory มีแค่เกือบ40 KB of memory และมี data types มี floats มี ints และมี objects so with that อยากแสดงว่ามี floats คือ2 column คือ float จะแสดงว่ามี float ที่นี้และมี float ที่นี้มี int 64มี int 64ทั้ง2นี้มี int 64ทั้ง3นี้และมี object ที่นี้มี object ที่นี้และที่นี้ทั้ง2 so just want to show ใช้เรียกข้อมูลจาก Kaggle อย่างไรครับและใส่ข้างใน dataset ของเราอย่างไร there's also a very interesting one with Stack Overflow และอยากแสดงว่า Stack Overflow data ดูอย่างไรด้วยครับ so จะเปิด Stack Overflow และทีนี้ insights stackoverflow.com/survey มีหลายปีของ survey จาก Stack Overflow เราใช้ Stack Overflow เพื่อเรียกตกจาก or we use it to find answers to our questions ถ้าเรามีคำถามเกี่ยวกับปัญหาข้างใน coding ของเราขอใน Stack Overflow ได้ครับและ Stack Overflow มี survey ด้วยครับและข้างในนี้มี survey ที่นี่ so download full dataset
และหลังจากนั้นจะดาวน์โหลดได้ครับและหลังจากนั้นผมจะ import or move ข้างในโฟลเดอร์นี้ครับ downloads และ Stack Overflow Developer Survey to here และมี Stack Overflow Developer Survey ที่นี่มี zip file so unzip ได้ครับและ Stack Overflow Developer Survey inflating มี C สิ่งที่ข้างในนี้ so let's take a look และมี Stack Overflow Results Survey Results Public CSV และมี Schema ที่นี่ so อยากแสดงว่า Survey Results Public ผมจะ copy นี้และที่นี้ข้างใน Pandas let's import that so pd.read or so equals to pd.read CSV และมี survey results public so CSV และเขียนว่าอาจจะใช้เวลาหน่อย so ดูอย่างไร dot head และมี oh wow มี 5 rows 48 columns whoa 48 columns so นี้ถึงที่นี่มี48 we have this จุดระหว่างข้างใน column ด้วยครับเพราะว่ามีข้อมูลยาวมาก alright or หวังมากและหลังจากนั้นถ้าเราเขียนว่า info จะเห็นว่า wow that's a lot of info และข้อมูลข้างในนี้อะไรครับมี 83,000 83,000 มากกว่า entry นั้น so we have a lot of entries 83,000 และมี size คืออะไร30 megabyte ครับ so it's a pretty big data set but it's not too bad เป็นเร็วมาก so ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่ามี main branch employment country US state country education level age of first coding learning to code years of coding และมี currency มี compensation total compensation frequency ที่นี้ so we can take a look at so dot I location ของ zero and take a look at the actual data so ที่นี้มีทั้งหมด48 columns ที่นี้และมี response ID คือ1 I'm a developer by profession independent contractor freelancer self-employed มาจากสโลวาเกียและ education level secondary school และเรียนจาก bootcamp 18 ถึง 24 ปีเรียน coding ครั้งแรกและหลังจากนั้นมีข้อมูลเยอะมากมีข้อมูล currency เท่าไรรับเงินเท่าไรและอันนี้คือข้างใน euro so 5,000 euro ต่อเดือน and then อันนี้คือภาษาเขารู้และภาษาอยากเรียนและ all that other stuff so a lot of information in here และถ้าเกิดว่าเราอยากทำ data analysis ข้างในนี้ถ้ามี correlation ระหว่าง age of first code และ correlation กับ compensation total ทำได้แต่ว่าในอนาคตจะแสดงว่าจำเป็นต้องทำความสะอาดข้อมูลของเราครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า currency df dot or df or so เพราะว่า currency เราจะเห็นว่าที่นี่ oh no มีหลายสิ่งที่นี่ so if I want to do a value count ที่นี่ทำได้ครับ so the US United States dollar มากกว่า 14,000 คนหลังจากนั้นมี euro หลังจากนั้นมี Indian rupee หลังจากนั้นมี sterling or pound sterling and then Canadian dollar so จะไม่ต้องทำความสะอาดข้อมูลของเรานิดหน่อยเพราะว่าเราอยากใช้1 currency อาจจะไทยบาทหรืออาจจะใช้ US dollar แล้วแต่คนครับSo wanted to show basically how to import data, play with data a little bit, และ export data ด้วยและอยากแนะนำจริงๆ Kaggle ที่นี้เพราะว่ามีหลาย data set ข้างในนี้ So with that ถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody